Feliz Navidad nde che aindy che che ryke'y mba'eteko añandu hína. Ko'ápe ipukumiérõ la ñande jepy'amongeta voi peẽme un poco de disculpa. Che hago feriado ikatu ñañomongeta pukumie ko Ñandejára ñe'ẽ porãite. Añe'ẽse pendie la mba'eichaitépa la tuicha la diferencia o contraste oguerekóva la Ñandejára Jesucristo ha la el enemigo de Dios Lucifer. Mba'éicha raka'e ko tapicha kóa la antes de que ou la yvágagui? Jesús ou ko yvy ape ári oñemomichĩ hag̃ua, pe ótrope oñembotuichaségui oñemombo chupe amo yvágagui. Peñatende'ína la he'íva ko Isaías 14, versículo 12 al 14. Ha avei ajepy'amongetase penendie Filipenses 2, 5 al 8 peve voi, ha upéi jaleéta avei Juan 1, 1 al 3 ha Juan 1, 14. Pejapysakami chendie mba'eichaitépa he'i ko'ápe. Cómo caíste del cielo, lucero del amanecer? Fuiste derribado por el suelo, tú que vencías a las naciones. Pensaba para tus adentros, voy a subir hasta el cielo, voy a poner mi trono sobre las estrellas de Dios, voy a sentarme allá lejos en el norte, en el monte donde los dioses se reúnen. Subiré más allá de las nubes más altas, seré como el Altísimo. Mba'etekóiko ko lucero de la mañana pe ha la Lucifer, ha'e la el director del coro celestial. Ha ha'e ojeguerovu upéva peteĩ misterio, upéva la misterio de la iniquidad. Mba'éicha ha'e la oikose la tuichavéaramo la Ñandejáragui? Ha'e oexige ijupe g̃uarã adoración, ojerure ijupe g̃uarã avei reverencia. Ha he'i ko'ápe, Subiré más allá de las nubes. Péicha ha'e opensa. Ha he'ívo peteĩ mba'épe ko Tupã Ñandejára ñe'ẽme, El que se enaltece será humillado. Ha upéva la ojehu va'ekue Satanás ojexpulsa chupe la yvágagui ha upépe ha'e ou ko yvy ape ári ocrea la akãrasy ñandéve. Péro mba'e he'i Ñandejára rehe ñandéve el apóstol Pablo, Filipenses capítulo 2 versículo 5 al 8. Tengan unos con otros la manera de pensar propia de quien está unido a Cristo Jesús, el cual, aunque existía con el mismo ser de Dios, no se aferró a ser igual con él, sino que renunció a lo que era suyo y tomó naturaleza de siervo, haciéndose como todos los hombres, presentándose como un hombre cualquiera. Se humilló a sí mismo, haciéndose obediente hasta la muerte y hasta la muerte de la cruz. Ajévango hypy'ũete la ojehu va'ekue, la Jesús mba'eichaitépa oñemomichĩ, oñe'humilla, ou ko yvy ape ári ohechuka hag̃ua ñandéve mba'éichapa la el carácter del Padre. Sin embargo, iñimportante ñantende mba'eichaitépa ha'e la obra que ko yvy ape ári. He'i ñandéve San Juan 1, 1 al 3. En el principio ya existía la palabra y, la, y aquel que es la palabra estaba con Dios y era Dios. Quiere decir que Jesús era Dios. En él, él estaba en el principio con Dios. Por medio de él Dios hizo todas las cosas. Nada de lo que existe fue hecho sin él. Ha he'ive, versículo 14. Aquel que es la palabra se hizo hombre y vivió entre nosotros. Y hemos visto su gloria, la gloria que recibió del Padre por ser su Hijo único, abundante en amor y verdad. Péa la Ñandejára oguerekóva. Ha'e tuichaitei la imborayhu, la imisericordia. Por lo tanto, Jesús oñeumilla ou hag̃ua ochuka nde mba'épa la propósito de la vida ko yvy ape ári. Nemandu'áke che pehẽngue Jesús he'i va'ekue, Peaprendéke che che manso ha che humildeha. Ha'e humildemente ou va'ekue onase la peséreve, péro upéi Ñandejára, aunque de manera humillante ojejuka chupe kurusúre, orresusita chupe, ogueraháma chupe yvágape ha upépe oguapýma ijykére a la derecha, upégui oútama ñande kávo ñandegueraha hag̃ua ñaime hag̃ua en la presencia del Padre. Así que che pehẽngue, péva la desafío tuichavéva ñanemandu'arã. Jesús ojapopaitéma la ojapomíarã la ñande rayhupápe, ko'ág̃a nde ha che iporãva jajapo la ñande parte aĩ. Ñañemoĩ ipópe ikatu hag̃uáicha ha'e ogueraha la ñande rekove tape porã tape potĩre, ñamohu'ã porã hag̃ua ñande rekove ko yvy ape ári ñaime hag̃ua henondépe por la eternidad. Tupã Ñandejára tanderovasa ko'ápe ha tehasa porãite ko ne Navidad.